Тани мон киын книга «Ӵашъем нимъёс». Мон солэн авторез. Мон сое поттӥ 1995-тӥ арын. Мон, шуыны луоз, люкай сое вань улытозям. Татын пыртэмын 34 удмурт писательёс. Титул листаз гожтэмын, соос ваньмыз репрессие шедемын шуыса. Но репрессиез мон паськыт валасько. Политической репрессиос гинэ ӧвӧл, а кыӵе ке но административной ужен соос палэнтэмын ужысь. Ужан, улон, творческой сюрессы вис каремын. Соин ик мон соосты но репрессие шедем писательёс шуисько. Ну и вот Герд вал со одӥгез азьветлӥсь, 20-тӥ аръёсы, куке поттӥзы государственной образованиос, автономной область луиз, асьмелэн гинэ ӧвӧл, мукетъёсызлэн но. И вот кутскиз мукет политика 24-тӥ аръёс бере, куке Ленин кошкиз улонысь. Соку ик пытсамын вал «Жизнь национальностей» газет. «Жизнь национальностей» газет вал со наркомнацлэн газетэз, кудӥз вань калыкъёс сярысь гожъя вал. И со газетын трос публикациосыз Гердлэн но, Иосиф Наговицынлэн но, Максим Прокопьевлэн но, то есть удмурт авторъёслэн отын трос статьяоссы. Собере кошкизы мукет аръёс. Кутскизы пятилеткаос, и крестьян калыкез зӥбыны кутскизы, малы ке шуоно индустриализация номырин вал лэсьтыны крестьян чотын сяна. Малы ке шуоно крестьян нянь поттэ. Нош самой вузан товарез Россилэн вал нянь. А кытысь? Технологиос ӧвӧл, заводъёс ичи, машинаос ӧвӧл, и соин ик крестьянлэсь няньзэ кысконо вал. А крестьянъёс вал индивидуалистъёс, индивидуальной хозяйствоос. Котькудӥз ачиз нянь поттэ вал, и 27-тӥ арын сыӵе ситуация луиз, уг тырмы нянь. Вузан но, городъёслы но, малы ке шуоно крестьянъёслэн дунтэм дунын государстволы нянь вузамзы уг поты. А адямиослэн, крестьянъёслэн няньзэс вузамзы уг поты пичи дунын, а со дунэз пуктэ государство. Соин ик сыӵе тупиковой ситуация луиз. И соку государство шуэ: а давай асьмеос соосты огазе каромы. Колхозъёс, колхозъёс карим ке, отысь нянь кыскыны луоз ӝоггес. Отчы пуктом асьме кивалтӥсьёсмес, кыӵе кинэ кулэ пуктыны. И вот сыӵе кутскиз политика, а крестьянство со национальной, нацилэн со основаез. Солэн культураез, калыкъёслэн крестьянской культуразы вылын будэ но, соку быдэс страна крестьянской вал. И соин ик кутске наступление. Наступление кыл вылэ, культуразы вылэ, нырысь ик наступление кутске удмурт шаерын Удмурт Кенеш вылэ. Кенеш со орган самоуправления, шуиськом асьмеос ӟуч кылын. И как раз соку луэ Лудорвайской уж. Лудорвайской уж, куке кузёос, гурт кузёос нерало куанер крестьянъёсты, кудъёсызлэн кенерзы урод пуктэмын. Сое, со ужез асьмеос туж умой адӟиськом Иван Дядюковлэн «Пашка Педор» повестез вылын. И со нерам со вал крестьянской обычай. Котьку озьы мынӥз. Тросэз крестьянъёс уг вазисько вал, кыӵе ке конфликтъёс луо ке, официальной судэ. И сое Россиын власть тоже лэзе вал. Асьтэос разбираться кариське шуыса. Но вот со учырез сокем сое, ӟуч сямен вераса, раздуть каризы, что кулакъёс пумитъясько, со быдӟа уж лэсьтӥзы, со сярысь быдэс центральной печать гожъяз, трос крестьянъёсты тюрьмае келязы. Но со крестьянъёс янгыш ке но вал, соослэн со быдӟа ӧй вал янгышсы, кызьы, кыӵе соослы навязать каризы со янгышъёсты. Со Лудорвай ужъя кутскизы зӥбыны культураез но. Ассоциацие пырем писательёслэн съездзы ортчиз 1930-тӥ арын. Нырысетӥ вал со съезд. Соослэн организация нимаське вал ВУАРП. Со кылдӥз 1927-тӥ арын, Всеудмуртская ассоциация революционных писателей. Солэсь собере нимзэ воштӥзы, УдАПП луиз, Удмуртская ассоциация пролетарских писателей, и соос нырысьсэ съездэ люкаськизы. Со съезд мынӥз со коркан, со юртын, кытын али ресторан «Отдых». И паймымон, со кутскиз 1-тӥ январе. Выль ар, а соос люкаськизы съездэ. Ну, сыӵе, видимо, улон вал напряжённой. Отчы лыктыны кулэ вал матэ залка. Со усьтыны кулэ вал со съездэз, но со ӧжыт берымыса вуиз кыкетӥ нуналаз. Куинь-ньыль нунал мынӥз съезд. Сокем соос пӧсь нюръяськизы, отын пуктэмын вал ужпум идеологической, и отын куштыны кутскизы сыӵе писательёсты, кудъёсыз ӧй вал соглаш официальной линие. И со писательёс, кудъёсыз соглаш ӧй вал, соос пумит огазеяськизы съезд дыръя но пумит луизы официальной линилы, обкомовской линилы, сое шуиськом «платформа шести», озьы шуизы соосты. Отын вал Трофим Архипов, отын со вал Ашальчи Оки, Кузебай Герд. Кузебай Герд отчы ӧз пыры официально, но со вал со вдохновителез. Со, малы ке шуоно, со Москваысь лыктэмын вал со отчы делегация. Ну и вот со «платформа шести» пыре вал Кельдов, и собере соосты, совсем егит айвож, Шмаки Тими, Шмаков Тимофей и Лади Мики, Николай Владимиров. Соос туж егитэсь вал. Собере съезд быриз но, со егитъёсты, тӥ янгыше уськытӥзы тӥледыз, заявление сётыны косӥзы ми пумит шуыса. Кыкез соос гожтӥзы. Но со мукетъёсыз, Ашальчи Оки но, Герд но, мукетъёсыз но асьсэлэн позициязы кылизы. И вот куке удмурт шаерез Нижегородской крае выжто, Нижегородской край соослы буксир мед луоз шуыса, мед юрттоз, малы ке шуоно, экономикаен югдур секыт вал. Ну, азьло Нижний городэн учкизы, учкизы, татын кызьы бугыръясько, кыӵе споръёс но, ӧтё Тимашевез Нижний Новгородэ. Сое арестовать каро. Нырысь ик. Собере Гердэз. Просто ӧтё нырысь, беседовать каро, и всё, и собере ини солы уж пӧрало но, отын Горький, али шуиськом со городэз, Нижний Новгородын, малпало со финн уж. Со Гердэн ӵош 28 интеллигенция, удмурт интеллигенциысь 28 представительёсыз шедё. И вот соос татын пыртэмын. Ну, со вал реакциез коренизацилы пумит. 20-тӥ аръёсы тыршо вал национальной политика нуиськом бере, вань калыкъёс огъя правое луыны кулэ бере, ну, давайте государственной ужез но пуктом асьме родной кылынымы. Мариецъёс но озьы шуо, чувашъёс но озьы шуо, и мынэ сыӵе удмуртизация шуиськом табере, удмуртомон, и яке коренизация общей, кыл верано ке, вань республикаослы. Ну, сыӵе тезис потӥз: национальной ужпумъёсты берло но решать кароно луоз, али решать кароно самой социальной, важной социальной ужпумъёсты шуыса. Тросэз солы сётскизы, но Герд соин соглаш ӧй вал. Со малпа, наоборот, национальной ужпумъёс вамен, лэсьтом асьмелэсь ужмес, асьмеос сётом удмурт калыклы удмурт кылзэс, литературазэс, журналистиказэс, соослэн мылкыдзы ӝутскоз. Соос мылкыдо ик ужаны кутскозы социализм лэсьтон бордын. Собере 30-тӥ аръёсы кошкиз Горький улонысь. Кошкиз Луначарский. Собере кошкоз Крупская, Ленинской гвардия кошкоз, кудъёсыз вал туж грамотный адямиос, но соос Европаын улэмын, и европейской демократилэсь шӧмзэ соос всё же ӧжыт шӧмъямын вал. Куке со адямиос кошкизы и власте вуизы вылӥе туж улӥ дышетскем адямиос, кутскизы репрессиос. Ну вот, басьтом мукетъёссэ. Иван Михеев, кудӥз туж трос удмуртъёсты дышетӥз Казанской учительской семинариын. Туж трос пособиос лэсьтӥз, методической. Али но ужъёсыз солэн нимысьтыз томъёсын поттэмын ӧвӧл на. Солэн куинь-ньыль томен ужъёсыз люкаськозы. Со али но дунъямын ӧвӧл на. Сое келязы Средней Азие юрттыны восточной калыкъёслы. Асьсэлэсь кылзэс, специалистъёсты дышетыны юрттыны. Со отын ужаз, но 30-тӥ аръёслэн кыкетӥ палазы сое ӧтизы Йошкар-Олае, малы ке шуоно пор калык сое тодэ вал, малы ке шуоно Иван Михеев удмуртъёсты гинэ ӧз дышеты Казаньын. Со мариецъёсты но, бигеръёсты но, мукетъёсты но дышетӥз. Со пась солэн нимыз тодмо вал мукет калыкъёслы но, сое ӧтизы Йошкар-Олае. Солы пумит ужасьёс шедизы, гожтӥзы донос солы но, а НКВД-ын ужасьёс сое ик витё вал, малы ке шуоно соослы план сётэмын вал, кӧня репрессие шедьтоно адямиосты. Со планъёсты сётъязы Хрущёв Никита Сергеевич кадь адямиос. Списокъёс сётъязы, подписывать каризы. Даже планъёсты будэтыны телеграмма ысъязы на Москвае. Ну вот, Иван Степаныч Михеевез виизы, ыбизы кыӵе ке но овощехранилищеын, бакча сиён возён гуын. Собере басьтом Иван Яковлевез. Иван Яковлевез кулӥз 1931-тӥ арын. Со ас кулонэныз кулӥз, но солы ӧз сётэ ужаны озьы, кызьы солы ужаны. Со висиз. Вот Иван Яковлев, со вал кылбурчи, со вал методист, со вал удмурт кылэз тодӥсь, и со вал одӥгез удмурт адями, кудӥз ӧръяны кутскиз удмуртъёслэсь политической движенизэс. Удмурт движение ведь кутскиз 1904-тӥ арын. Кутскиз Куединской районысь Гондыр гуртын. Отын ньыль дышетӥсьёс люкаськизы но малпаськизы асьмелы удмуртъёсты но ӝутоно шуыса революция азьын. Соос вылэ нош ик кин ке но урттылӥськиз, и соосты пазязы. Иван Яковлевез келязы кытчы ке Костромае, ссылкае. Вот Иван Яковлевлэн сыӵе сюресэз. Трофим Борисов. Трофим Борисов, асьмеос тодӥськом, со пыриз дышетскыны Санкт-Петербургской университетэ, филология факультетэ. Отын уже гожъяны кутскиз центральной журналъёсы, «Живая старина» шуо. Со кутскиз гожъяськыны перепискае Шахматовен, бадӟым-бадӟым лингвистэн. Но солэн мылкыдыз ӧз тырмы отын Петербургын улыны, со отын висьыны кутскиз, и со тазалыкеныз сэрен гожтӥз заявление сое медицинской факультетэ Казане мед выжтозы шуыса, и сое валазы. Со дышетскиз Казаньысь университетын, медицинской факультетын, и сое 15-тӥ арын басьтӥзы уже врач карыса фронтэ империалистической войнаын. И со отын луиз большевик. Со пыриз большевик партие. Со лыктӥз, со вал покчи калыкъёслэн Казаньын 1917-тӥ аре май толэзе ортчем съездаз. Собере со тодматскиз Максим Прокопьевен, тоже бертӥз со фронтысь большевик луыса. Огъя кыл шедьтӥзы, люказы соос удмуртъёслэсь съездъёссэс. Собере Трофим Борисов луиз Максим Прокопьев бере Наркомнацын представитель, собере «Гудыри» газетлэн редакторез. Вот кыӵе ке фактъёсты, может, мон туж ик точно уг вераськы, но линия солэн сыӵе, Трофим. Максим Прокопьев быриз Кунгур дорын, куке колчаковецъёс наступать каризы, и со ачиз, со удмурт комиссар вал ини Москваын. Солы отын лэсьтоно вал комиссариатлэсь ужзэ, аж со ас мылкыд каремезъя, удмуртъёсты колчаковецъёс басьтозы шуыса, бертэ татчы но Кунгур город дорын бырыны шеде разведкаын. Ну вот, Максим Прокопьев бырыны шеде, и солэсь ужзэ валтэ Трофим Борисов. Со тырше вал, и со озьы ик лэсьтӥз вал удмурт областьлэсь столицазэ Глазове. Малы ке шуоно, Глазовын трос удмуртъёс вал. Солы вал мар борды пыкиськыны. Потэ вал, вот, удмурт кадръёс отысь трос быръемез. Кадръёс ведь ичи вал. 18-тӥ арын советской власть дыръя Ижевск город луиз. И Борисовлэн логикаез сыӵе вал, что всё же городэ кароно столицаез, кудӥзлэн культурной традициосыз вал. Глазов культурнойгес город вал. Отысь трос дано адямиос но потэмын. Москваен вераськыны, кыл шедьтыны, конечно, Ижевсклэн луэ вал, малы ке шуоно, Ижевсклэн вал оружейной заводъёс. Отысь, татысь кузёослэн шуэ вал: ми тӥледлы оружие сётӥськом, а тӥ милемлы вае, вае, оружие заводэз пуктыны. Соин ик татын вал, столица понна перспективной вал, умой, вот, умой азьпала малпаськоно ке. И со позициез занять кариз Иосиф Наговицын. Ӧжыт отын кечевыл луиз Трофим Борисовен. Но соос Трофим Борисовен всё же соос туж валаса ужазы, малы ке шуоно, Трофим Борисовлэн луэ вал татын комиссариатлэн, ревкомлэн кивалтӥсез луыны. Но со шуиз: лу, тон Ленин бордын вал. Соин ик со добровольно, нокыӵе конфликтэ уступить кариз Трофим Борисов. Куке 23-тӥ арын Трофим Борисов шӧдэ, что луоз областной партийной конференция, отын кивалтӥсьёс быръёно луоз, и солэн потэ, со кивалтэт ёзъёсы удмуртъёс мед шедёзы шуыса. Со мынэ Можгала, отын трос удмуртъёс партийной организациязы, и со соосын вераське: удмуртъёс, тӥ делегатъёс лыктоды Можга, то есть Ижевске, но конференциын удмуртъёс понна голосовать каре. Удмуртъёс понна курадэз сётэ. Со вылэ кыӵе ке но Павлова, коммунист, гожтэ жалоба. Со удмуртъёсты агитировать каре, удмуртъёс понна голосовать карыны. Со кӧня классовой принцип, соин ик со националист. И кутско Трофим Борисовез посыны. Трофим Борисовез арестовать но каремзы луэ вал, но со пегӟе Москвае и пыре со Сталин доры. Сталин отвечать каре вал национальной ужпумъёс, ужъёс понна. И Сталин шуэ: а тон отын эн герӟаськы. Ойдо лэсьтом вамыш палэнэ. Ми тонэ ыстом Калмыкие. Калмыкиын шуг югдур. И сое ысто Калмыкие. 26-тӥ арозь со ужа, 26-тӥ арын Наговицын кошке но кулэ кадръёс. А кадръёс ичи, и сое татчы ӧтё. Выльысь отысь. И со луэ облисполкомлэн кивалтӥсез Наговицын интые. Собере солэн тушмонъёсыз татын кылизы. Весь со улэ копало. Солы шедьто кыӵе ке но конфликт, обвинение. И собере солэн кутске падениез. Собере Софин уже шеде. Собере эшшо мукет ужъёсы, ссылкаез ортчемез бере шеде. И со война аръёсы кулэ Чимкентын. Чимкентские рудники. Вань сыӵе понятие, отын со вообще со мозмытэмын вал ини ссылкалэсь. Но ужан кулэ вал со. И со ужа врачын. А кутскиз война. Отын раненыйёсты ваё со Чимкентэ. Условиос уродэсь. Сое пукто больницаын начальнике. Отын тиф кутске. А солэн условиосыз ӧвӧл, и со санитаръёслы сётӥз бельёсты миськыны, косэ вал гуртазы. Куке тиф кутскиз, шуо, а кытысь потэмын тиф, кин, кытысь ваиз. Ну, а туж капчи вал виноватэ учкыны со адямиез, кудӥз ссылкаос пыр потэмын. И вот сое нош ик отын репрессировать каро. И собере со отын кулэ. ссылкаын дыръяз. И вот куке Трофим Борисовез реабилитировать кароно вал, куштоно вал солэсь ньыль судимостьёссэ. Туж со секыт вал. Со бордын ужаз солэн дядяез. Николай Иваныч Борисов, врач вал со, Москваын со улӥз. Со туж трос бадӟым переписка прокуратураын, мукетъёсыныз. И со документъёссэ, переписказэ, со ӧз пӧрмыты, кужымез солэн ӧз тырмы, сётӥз Кузьма Иваныч Куликовлы. Кузьма Иваныч Куликов вазиськиз калмыкъёслэн дано поэтсылы Давид Кугультиновлы, а со вал Верховный Советлэн депутатэз. И Кугультинов юрттӥз документъёс ӵаль мед кошкозы шуыса. И Трофим Борисовез реабилитировать каризы, и сыӵе палэнэ кельтэм, саптам мурт, туннэ солэн памятникез. Адӟиськом, и со асьмедыз огазеяны кулэ. Кузебай Гердэз умой тодӥськом, солэсь кулон арзэ, бырем арзэ котьку но пусйылӥзы 2-тӥ ноябрь, 1941-тӥ ар. А со ыбемын, вылэм ини 1-тӥ ноябре, 1937-тӥ арын. Всё же ОГПУ-ын, НКВД-ын ужасьёс асьсэлэсь янгышсэс ӧжыт ке но валало вылэм. Сьӧлыксэс. Соос быдтӥзы, улон азьлань мынэ но, соослэн вал кышканзы, а ведь куке но соосты юалозы шуыса. И соос на всякий случай пуктылӥзы 2-тӥ ноябрь, 1941-тӥ ар, как будто война кутскиз но, соос война дыръя уже быризы шуыса. Куке вот список потӥз Медвежьегорскын, ыбемын вал Соловкиысь заключённойёс шуыса, соос пӧлын вал Гердлэн но фамилиез. Ну, тросэз писательёс, ну, ӟуч писательёс но, мукетъёсызлэн но, соос ведь туж оско вал вылӥ властьёслэн политиказылы. Соос трос лэсьтӥзы сыӵе идеология пӧрмытыны, азинтыны, кудӥз берло каток сямен кошкиз соос вылтӥ. Вот мар бордын трагедия.